Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Aqimis salata innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma kana yuhibbu li nafsihi. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jadikan jamaah dan perkumpulan kami di rumah-Mu, ya Allah, sebagai jamaah yang Kau rahmati. Ketika kami berkumpul yang sebegini rupa di rumah-Mu, ya Allah, kumpulkanlah kami bersama junjungan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga-Mu. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Takzim wa ikraman terutama sekali kepada Abi Imam Besar Masjid dan kepada seluruh hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang telah berhadir pada hari yang berbahagia ini. Izinkan waktu barang 20 menit untuk menyampaikan tausiah. Semoga bermanfaat khususnya buat saya sendiri dan sebagai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan umumnya bermanfaat kepada seluruh hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang telah berhadir pada uroe yang berbahagia nyoe. Adapun tema kita pada hari ini, dua penyebab Allah hilangkan nikmat dan kasih sayang di atas permukaan bumi ini, hilangnya peradaban Islam dan hilangnya persatuan dan kesatuan yang sedang kita bina. Akhir-akhir ini kita lihat manusia dan kita semua hidup di dalam keadaan jauhnya dengan peradaban agama Allah, yaitu agama yang kita cintai, agama Islam. Dan di lingkungan kita ini lahirnya sifat adu domba dan memfitnah antara sesama. Yang sangat kita sayangkan, jamaah Jumat yang dirahmati Allah, ketika kita membicarakan orang lain atau mengadu domba antara sesama, semuanya itu akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala kelak di hari kiamat. Uroe nyoe kejadian demi kejadian yang menimpa bangsa kita, di antaranya penyakit yang memang hana tatujan pajan gadôh ata nyan. Hana tatujan. Dan nyoe adalah merupakan suatu fitnah besar yang terjadi terhadap agama dan bangsa kita. Tapi, dengan kejadian yang lagée nyoe rupa, bék sampai bak geutanyoe nyoe hilangnya jati diri kita seorang yang beriman. Gadôh jati diri geutanyoe orang-orang yang beriman. Penyebabnya terhalang menuju surga Allah, dikala kita senang mengadu domba antara sesama dan senang mengupat dan menggunjing orang lain. Nyoe yang penyebab terhalangnya menuju surga Allah. Kita datang dari surga dengan bersilaturahmi, ataupun kita datang dari surga dengan berjamaah, dan kita akan kembali dalam surga Allah juga dengan cara berjamaah. Hanjeuet woe dalam surga sidroe-droe, Teungku, karena tajak geutanyoe dalam surga bersama-sama, woelah bersama-sama dalam surga Allah. Jadi, peue nyang harus tatheun geutanyoe uroe nyoe, jauhkanlah sifat fitnah, adu domba, dan membicarakan orang lain. Teungku, ureuëng nyang tateunak, ureuëng nyang tafitnah uroe nyoe, ureuëng di sampéng rumoh, ataupun ureuëng nyang toe dan deuh tangieng sabe. Meunyoe lam donya nyoe na pat talakée meu'ah, cuman pakon han tatem lakée, pakon hana meurumpok lakée meu'ah, dikarenakan geutanyoe han tatem, akibat keegoisan dan akibat geutanyoe merasa diri kita paling benar. Kemudian tamutang geutanyoe hinoe donya bak keudée si pulan. Ketika geutanyoe tamutang bak keudée si pulan, na pat ureuëng nyang tabayeue. Tapi pakon hana mubayeue, karena kita tiada niat untuk membayarnya. Tapi suatu saat nanti, semua yang menyangkut paut dengan manusia akan kita selesaikan di yaumil mahsyar. Uroe nyoe tabeungéh droe teuh keu peumimpin, Teungku. Beungéh geutanyoe keu presiden, Teungku. Beungéh geutanyoe keu gubernur, Teungku. Deuge geutanyoe keu bupati, Teungku. Itu salah besar, Teungku-teungku sekalian. Yang sebenarnya Allah sedang menguji keimanan kita. Dan pemimpin itu yang harus kita ingat, kaca besar, dan kita lihat di dalam kaca itu adalah kita. Allah geupeutreun peumimpin keu geutanyoe meunurot ureuëng nyang dipimpin, dan itu adalah merupakan kita. Cuman ujian keimanan kita, uroe nyoe jait mulut kita untuk membicarakan orang lain, untuk teunak gob nyang hana manfaat. Hana manfaat, Teungku. Bandum semisqala dzarrah akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Uroe nyoe ureuëng bak binéh rumoh na pat talakée meu'ah, meunyoe taneuk meu'ah, mudah. Uroe nyoe utang nyang tameu-utang bak saboh keudée, meunyoe reuncana taneuk bayeue, na pat tabayeue. Ureuëng nyang ta-upat éh pat Jakarta, Teungku. Ureuëng nyang tateunak éh pat Jakarta, bak soe talakée meu'ah, Teungku? Payah taék kapai, payah lakée meu'ah. Nyan bandum-bandum tentang menyangkut keimanan kita hari ini. Teungku, 17 Agustus, ipeusapat ureuëng tameusapat dalam saboh lapangan saboh keucamatan. Lheueh aneuëk teuh bak jaroe, han tateumé sampoe seupôt singoh. Nyan taklik padum goe rot ie mata, Teungku, padum goe gundah dan susah geutanyoe. Ha? Na meulhée goe sapo ka tarot ie mata, pakon? Dikarenakan kita tidak kita temukan orang yang kita cintai. Nyan saboh keucamatan, bayangkan, triliunan manusia Allah kumpulkan di yaumil mahsyar. Dan kita menuju pada arah yang sama dan tempat yang sama. Tujuan kita hanya syurga dan neraka. Sebelum selesai permasalahan kita dengan manusia, jangan coba-coba untuk melangkah di atas jembatan Siratal Mustaqim. Meuploh ribée thon, Teungku, akan tadong dan tapiôh, cari orang yang bermasalah dengan kita. Éh pat bak ujong jih hana mupat, Teungku. Kemudian ureuëng laén nyang bermasalah ngon geutanyoe sama-sama seutôt. Maka permasalahan itu harus kita selesaikan ketika geutanyoe umu biôk geubri lé Allah untuk bék teupéh-teupéh ngon ureuëng laén. Nyoe tajaga peugét, karena kita datang dari surga dengan cara berjamaah, kembali kita dalam surga Allah juga dengan cara berjamaah. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyan sekilas mantong nyang peureulée tapeugah, uroe nyoe jati diri geutanyoe ureuëng mukmin, jangan pernah marah dan mengadu domba dan sifat, apa namanya, sifat fitnah memfitnah dari kita. Nyoe jati diri ureuëng mukmin. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah, semoga peue nyang ka tapeugah nyoe beujeuet sebagai pelajaran bagi geutanyoe. Dan semoga nanggroe geutanyoe, khususnya Aceh yang kita cintai, wabil khusus agama geutanyoe, beujiôh daripada mara bahaya yang sedang melanda pada saat yang berbahagia nyoe. Entah siapa, wallahu a'lam. Yang penting yang harus geutanyoe teupeue uroe nyoe, nyoe teungoh terjadi musibah besar, sudah 2 tahun masalah musibah ini belum kelar dan belum selesai. Entah siapa dan kita tidak pernah tahu. Yang kita tahu hari ini adalah penyakit corona, Teungku. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Toh teuma, Teungku, penyebab gadôh nikmat dan kasih sayang Allah uroe nyoe? Berbeda nanggroe geutanyoe nyang awai dengan nanggroe bak jaroe geutanyoe uroe nyoe. Walaupun tapeugah droe teubeutôi uroe nyoe, tapi aneuëk-aneuëk geutanyoe uroe nyoe, di penghujung cerita, generasi kita akan jauh dengan peradaban-peradaban Islam. Buktinya hari ini, menjamurnya kafe-kafe, dan jangan pernah salahkan mereka. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah diri kita dan keluarga kita daripada api neraka. Igob jipeudong dimita usaha, jipeugöt usaha, ipeuudép aneuk ngon peurumoh, bék mengklaim orang lain itu salah. Tapi siapa yang harus kita salahkan adalah diri kita yang sebenarnya, karena anak itu tanggung jawab kita. Teungku, kon ureuëng nyang teuga rukuk sujud mantong tamong syeuruga, Teungku. Ureuëng nyang meuteumé pinah duroe bak binéh jalan deungon ikhlas, mungkin ureuëng nyan nyang akan tamong syeuruga. Tanyoe uroe nyoe beungéh teugeusoe miseue keu instansi, keu kepolisian, kita marah. Kita marah keu tentara. Salah, teungku-teungku bandum. Salah that-that geutanyoe, beungéh teuh keu ureuëng nyan. Tapi peue nyang harus tapeurbaiki uroe nyoe? Batén droe teuh, jangan paksakan untuk memperbaiki orang lain. Uroe nyoe tateumé rukuk dan sujud geutanyoe di bumoe Aceh nyoe. Tentara penjaga perbatasan, apa namanya, menara ATC, ataupun radar mereka yang menjaga supaya tidak menyelusup, apa namanya, kapal-kapal siluman, supaya tidak masuk orang-orang asing untuk mengganggu kenyamanan negara kita dan khususnya Aceh yang kita cintai. Maka uroe nyoe aman tasujud dan tarukuk hana su dentuman senjata. Mereka sedang beribadah juga, teungku-teungku bandum. Uroe nyoe berhusnudzan kita kepada orang lain. Watée tangieng hana paih ureuëng laén, sang ka paih geutanyoe. Maka uroe nyoe gadôh yang namanya nikmat dan kasih sayang Allah, sedangkan kita tidak mau bersama-sama untuk hidup di dalam berjamaah. Berhusnudzan, insya Allah akan gét. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah, yang pertama yang mana? Wab gadôh nikmat dan kasih sayang Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Pakon gadôh nikmat dan pakon bandum-bandum kasih sayang Allah seolah-olahnya geutanyoe ka jiôh ngon Allah? Karena kita yang menzalimi diri sendiri. Allah sangat sayang dan sangat cinta kepada kita. Teuma teuh Teungku, ka hana dua boh, lam watée 20 minét, 'et saboh beuseuleusai. Yang pertama, para penduduk negeri ini berkekalan dalam meninggalkan salat lima waktu. Aqimis shalah, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dirikan salat, sesungguhnya salat itu bisa menegakkan keburukan dan kemungkaran. Tapatéhan, tapi uroe nyoe tabuka referensi. Nyoe uroe nyoe peugah haba kon bahasa-bahasa intelektual, tapi tapeugah haba uroe nyoe bahasa awam, nyang bahasa nyan beu-ék taceurna lé geutanyoe, teungku-teungku sekalian. Dan ata nyoe fenomenal yang terjadi di lingkungan dan di negeri kita, khususnya di Aceh, wabil khusus di gampông geutanyoe bandum-bandum uroe nyoe. Peugöt rapat ateueh meulasah peugöt gampông. Meunyoe po nanggroe, meunyoe asoe nanggroe hana rukuk dan sujud, bék harab gampông nyan akan göt. Macék, aneuk keumuen, apa teunak aneuk keumuen, aneuk keumuen teunak apa. Adab hana lé, pakon? Karena kita selalu berkekalan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Teungku, cuman ék nyoe Teungku wab ureuëng hana seumayang gadôh nikmat kasih sayang Allah, tangieng teuk uroe nyoe. Nabi Allah Musa, ketika beliau musafir dari suatu tempat kepada suatu tempat yang lain. Adak surah Nabi Allah Musa, contoh paling dekat uroe nyoe, geujak dari Bayu keudeh u Banda Aceh. Watée geubeurangkat dari Bayu keudeh u Banda Aceh, geupiôh lah di Nanggroe Bireuen, karena jalan nyang geulewati. Jadi geungieng teuk Nanggroe Bireuen nyoe begitu indah. Masyarakat hidup di dalam berdamai, hana adu domba dan memfitnah antara sesama. Buah-buahan yang begitu ranum, kemudian air sungai yang begitu jernih. Nabi Allah Isa merasa senang dan tidak mau berangkat lagi untuk musafir ke Banda Aceh. Tetapi karena beliau ada tujuan dan maksud ke sana, terpaksa beliau meninggalkan Nanggroe Bireuen. Kemudian watée lheueh geubeurangkat u deh Nanggroe Bireuen, 6 bulan singkat waktu, geubalek lom Nabi Allah Musa kon bak jalan nyang laén, tetapi pada jalan yang sama karena rindu dengan Nanggroe Bireuen, Jeumpa. Galak keu Nanggroe Jeumpa begitu indah, begitu semangat. 6 buleuen Nabi Allah Musa geutinggai, tapi seolah-olah baroe baru geutinggai. Pakon? Karena indahnya negeri Bireuen ini. Jadi bak watée geuwoe, watée geutamong geureubang "Selamat datang di Kota Juang", hinan phon ureuëng ka deuk-deuk droe. Hinan phon ureuëng meutumpôk-tumpôk bak kafe. Hinan phon ureuëng dalam keadaan bermusuhan dan memutuskan tali silaturahmi. Duek bak warong peugah hana beureh teungku nyoe di teungku pulan, di teungku pulen peugah hana beureh teungku pulan. Jadi sabe-sabe ka adu domba memfitnah antara sesama. Kemudian geujingeuk lom dalam krueng di Juli, dalam krueng Bireuen, airnya sudah kering, tidak jernih lagi. Ha, nyoe contoh paling dekat mantong dah bagah. Peue kejadian Nabi Allah Musa inoe kon teungku, ngak bagah taceurna teungku-teungku bandum. Kemudian bak watée lheueh nyan Nabi Allah Musa geungieng boh kayée hana lé. Boh dien adak na ka tabeue teungku. Ha, penghasilan masyarakat petani, duren, ureuëng keubon ka tabeue boh drien. Boh drien meulimpah ruah teutapi hana yum lé. Kemudian boh rambot, boh manggéh, 1 kilo, 2 kilo ibi, meunyoe gét tacakeu awak meukat, nyang keuh 3 kilo 15 ribée, pat yum teungku. Hana yum lé, pakon? Nabi Allah Musa geuduek. Geuneuk tanyong bak ureuëng hana geuteupat tanyong, ureuëng ka deuk-deuk droe. Penghijauan nanggroe nyoe hana lé, gersang hidup negeri ini. Kemudian Nabi Allah Musa datang dan bertanya pada Rabbi, "Ya Rabbi, aku tidak ada tempat bertanya, mengapa negeri ini 6 bulan yang lalu begitu indah dan hari ini negeri sangat gersang?" Geujaweueb lé Allah, "Wahai Musa, ketika 6 bulan yang lalu engkau melewati negeri Jeumpa ini, ha, nanggroe Bireuen nyoe, dan bak watée nyan, saboh nanggroe nyoe, bak watée nyan dilalui oleh seorang pemuda. Dan pemuda itu berhenti sejenak di sini karena ada tujuan untuk berangkat ke Meulaboh." Ha, dak mudah keunoe. Neuk berangkat, tapi geupiôh siat lé pemuda nyan di sinoe dan mengambil air sungai membasuh wajah. Rah muka biu. Alheuh nyan beurangkat lom aneuëk muda nyan. Diakibatkan dia hilangnya dan gadôh asli jati diri nanggroe nyoe. Tanyong Nabi Allah Musa, diakibatkan apa? Karena dia itu seorang pemuda yang meninggalkan salat. Ureuëng laén lewat nanggroe Jeumpa nyoe gadôh nikmat lam nanggroe nyoe. Bayangkan teungku, ureuëng lam nanggroe nyoe tan seumayang. Tanyong bak aneuëk i rumoh. Peugah deuek ho nyang komentar, sikiap poh apah cula calo ku. Tanyakan pada ahli kita, pada keluarga kita, adakah mereka orang yang istiqamah dalam salat lima waktu? Saboh contoh teuk. Ketika Nabi Allah Sulaiman geupeutodroe deungon kucing. Kucing, dengan cara apa kau mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ijaweueb lé miet, "Alhamdulillah." Karena Nabi Allah Sulaiman bisa berbicara dialog dengan binatang. "Alhamdulillah. Allah ciptakan aku sebagai kucing dan tidak Allah ciptakan aku sebagai babi." Namanya tanyong bak mie. Geujak bak babi. "Babi," adak surah geutanyoe bahasa Aceh, bui. "Bui, bagaimana, dengan cara apa kau mensyukuri nikmat Allah yang Allah berikan kepadamu?" "Alhamdulillah. Allah ciptakan aku sebagai babi dan tidak Allah ciptakan aku sebagai anjing." Geujak bak anjing. "Anjing," dak surah geutanyoe, asée. "Asée, bagaimana kau cara mensyukuri nikmat Allah yang telah Allah berikan kepadamu?" "Alhamdulillah. Allah ciptakan aku sebagai anjing dan tidak Allah ciptakan aku sebagai orang yang meninggalkan salat lima waktu." Teungku. Asée seunang ijeuet keu asée, teungku. Yo ijeuet keu ureuëng nyang tinggai seumayang limong watée, teungku. Lewat anjing sigeurombolan, bék takheun niet 1000 boh hinoe di keue meuseujid geutanyoe. Sigeurombolan anjing jumlahnya 1000 ekor, dia melewati negeri kita dan balat karyah geutanyoe. Pertanyaannya, adakah dampak hilangnya nikmat dan kasih sayang Allah di nanggroe nyoe? Han. Walaupun tubuh mereka in najis, tetapi han gadôh nikmat dan kasih sayang Allah lam nanggroe nyoe. Hah? Meunyoe teupeh basah ngon secara basah, nyan baru itamong huköm fikih. Tapi meunyoe lewat mantong, hana bermasalah dan dampak gadôh nikmat dan kasih sayang Allah. Lewat sidroe ureuëng lam nanggroe nyoe, ha? Lewat sidroe ureuëng nyang hana seumayang lam nanggroe nyoe, adakah dampak hilangnya nikmat dan kasih sayang Allah? Jaweueb teungku. Dampak gadôh nikmat kasih sayang Allah. Pakon nanggroe geutanyoe nyang lagée nyoe rupa? Jawabannya ada pada kita, ada pada keluarga kita, dan ada pada generasi kita. Peue pasai dak salah gob uroe nyoe? Peue pasai dak teunak presiden uroe nyoe? Peue pasai dak teunak bupati uroe nyoe? Ilôn kon kubela ureuëng nyan. Tapi peugah lagée na. Oh, miseue gara-gara tapeugah nyan hana ék lé ateueh mimbar nyoe. Peue dak na peugah mah? Teungku-teungku sekalian, nyoe nyang terjadi. Meunyoe jawaban Nabi Allah, meunyoe jawaban anjing tadi, "Alhamdulillah, aku tidak diciptakan sebagai orang yang meninggalkan salat lima waktu." Masih dia bersyukur. Jadi, nyang peureulée tanyong, meunyoe lewat ureuëng hana seumbahyang mugrib, sidroe teuk lewat binatang nyang beunajis, anjing, dua lewat. Alheuh nyan na batée sineuk bak jaroe. Dan batée nyan harôh tarôm ateueh makhluk nyan dua droe. Nyang peureulée tanyong ateueh toe nyang harôh tarôm sineuk aneuëk batée nyan. Teungku ka na jawaban kah? Dan hana peureulée lôn jaweueb teungku. Sabab rot ceurita bunoe ka na saboh jawaban. Nyan ban hina ureuëng nyang tinggai seumbahyang, teungku-teungku sekalian. Na ureuëng tanyong, "Peue ék neuseubot teungku toh nyang jeuet keu dosa besar seulaén syirik?" Ureuëng tinggai seumbahyang teumasuk dosa besar juga. Brat salah teuh teungku wab tatinggai seumayang, teungku-teungku sekalian. Tapeugah droe taanggarkan droe teuhayeue, tapeugah droe memiliki suatu jabatan yang hebat, posisi yang penting. Salat kita ndak pernah. Rot toh taneuk peugah nanggroe, teungku-teungku bandum. Tapeugah droe teuhayeue teungku. Allah sangat sayang kepada kita, tetapi kita tidak pernah memberikan, mengucapkan terima kasih dan kasih sayang kita kepada Allah. Saboh teuk, uroe nyoe nyan mantong tapeugah teungku. Nyan kan bahasa yang sangat awam tapeugah haba uroe nyoe. Tapi sangat bermakna, teungku-teungku sekalian. Walaupun hana soe angkat miseue bahasa-bahasa meunan, bah lôn angkat uroe nyoe. Saboh teuk cerita. Ketika perahu besar ataupun kapal yang hampir tenggelam dan karam di tengah-tengah lautan. Dan di dalam kapal itu, penumpang kapal yang sangat banyak, seb padat penumpang kapal. Alheuh nyan penumpang-penumpang kapal tersebut membawa barang bekal karena nak minah bak nanggroe nyang ka reuloh. Teuma peue geuba barang bekal teungku, macam-macam barang nyang geuba. Nah, macam-macam barang nyang ka geuba. Kemudian, bak teungoh laôt kapai nyoe akan jiék ie. Bak teungoh laôt kapai nyan akan tenggelam. Sebentar lagi kapal itu akan tenggelam. Jibeudôh nahkoda kapal. Nyoe geutanyoe han troh lé u dermaga. Nyoe kapai akan tenggelam semua, apa namanya, semua penumpang kapal dan bawaan kapal, bawaan penumpang akan tenggelam. Kita berada di dasar lautan nanti. Ta uroe nyoe lôn mohon bak ureuëng droeneuh bandum-bandum, ubena barang bekal droeneuh keudeh tiek lam laôt. Geukheun, ikheun lé nahkoda kapai, gajah kah jih pat na 10 boh, tiek lam laôt keudeh. Ikheun lé po gajah, "Bék coba-coba, kubayeue ongkoh bunoe. Ilôn han jeuet tiek ata lôn." Teungoh rab-rab maté, cit jatah cit maté. Tapi mantong peutheun harta jih beuseulamat, harta beuseulamat. Nyan ban seurakah manusia uroe nyoe teungku. Lagée keureubeuen teungku. I rumoh meuriti moto lapan boh, hana masalah. Keureubeuen sithon saboh, keureubeuen saboh kaméng. Thon ukeue hana keureubeuen lé, ka lheueh thon ka u likot teungku. Sabab susah geupike meunoe. Susah geuh le that keureubeuen, kiban keuék teungku. Na tom peureunah geutanyong i rumoh lapan boh moto kiban keuék? Hana, karena kriet. Nyan ban nilai geutanyoe teungku-teungku sekalian. Ka, kon geutanyoe gob, geutanyoe hana meunan. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah, tawoe lom keunoe. Jadi bak watée lheueh nyan idawa, "Han jeuet, gajah lôn gajah kudidik, gajah lôn gajah untuk peutreun sayembara, ndak boleh. Lôn beuseulamat, gajah-gajah seulamat." Ikheun lé po gajah, "Eh, pat ubena leumo seumpom lam laôt keudeh, ata gob jeuet, ata jih bék." Nyan ban ureuëng nyoe. Nyan ban manusia begitu serakah. Ikheun lé po leumo, "Ndak boleh. Ini milik aku dan kubayar juga." Kheun lé po leumo, "Ubena kaméng jih pat cukôp le 10, 30 boh tiek lam laôt." Kheun po kaméng han jeuet, dawa-dawa, ié ka ilôk laju. Dan akhirnya Karena kepanikan yang terjadi, hampir tenggelam kapal, ikheun lé po kapai, ikheun lé nahkoda kapai. Meusaboh han ka tem tiek, dawa-dawi, jéh pat na gapeuh seumpom lam laôt. Nyan ban panik, gapeuh-gapeuh ka ikira geuhon teungku. Gapeuh yue tiek lam laôt. Ikheun lé po gapeuh, "Keupeue ka yue tiek gapeuh lôn lam laôt, seudangkan lôn paleng ringan kuba barang bawaan." Éh pat gajah, karena ka panik. Han ék pike lé, keunoe keudeh, keunoe keudeh kon, su asèe keudeh bak sagoe. Hai ka asèe ka susah hai. Laôt karab kapal hampir tenggelam, ikheun di asèe. Oh, ikheun lé po, lé ban, lé nahkoda. Éh pat asèe gabuek that, tiek lam laôt keudeh. Geukheun lé Syekh, "Ndak boleh. Semua makhluk Allah itu mulia dan bermanfaat. Uroe nyoe asèe bak geutanyoe hana manfaat, tapi ureueng meukeubon di Takengon manfaat asèe nyan. Uroe nyoe tapeugah hana manfaat ata nyan, ureueng nyan na bermanfaat karena orang berkebun. Geutanyoe sabe-sabe tapeugah asèe ka hana peureulèe teugeudroe hana manfaat. Meunyoe kon aneuk droe teuma-teuma jeuet keulawan teuh." Jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Jadi bak watèe lheueh nyan han jeuet cit, meusapeue han jeuet. Itanyong bak Syekh, "Syekh, pakon neupeugah asèe hana bitiek lam laôt? Seudangkan asèe nyan makhluk nyang paleng hana tagalak, deungon teungoh musibah nyan teungoh ang-ong jih blah deh." Hai. Tateupeue leubeh mulia, soe nyang harus tatiek teuma? Itanyong lé nahkoda kapai. Siapa yang harus kita lemparkan ke laut? Kalau memang anjing tak boleh kita lemparkan. Geujaweueb lé Syekh, yang harus kita lemparkan ke laut adalah orang-orang yang meninggalkan salat. Teuingat, droe ku ilèe phon arti jih. Karena jih hana seumayang. Sabab itanyong meunoe, droe hana teupeue salah. Nyang deuh salah jih ata gob tu. Uroe nyoe. Hana taseumayang di rumoh, gadôh nikmat gob, gadôh kasih sayang gob dari Allah. Diakibatkan kita tidak pernah sadar. Meuteungab tu. Buka jeuet cit. Nyang jih han tem grob. Buka jeuet cit. Neubi saboh alasan keu lôn, pakon ureueng nyang tinggai seumayang nyang harus tatanom lam laôt, tatiek lam laôt, pakon han asèe. Geukheun lé Syekh. Awak droe keuh beugadeubu. Alasan nyang dikab bak ulèe kah, nyoe bahasa awam na peugah, ha? Alasan nyang dikab bak ulèe awak kah nyang ka meudawa bunoe kon, meunyoe asèe tayue jaga binatang, meunyoe asèe tayue jaga harta, seudangkan geutanyoe tajak seumayang dan ataupun taéh malam, singoh beungoh asèe mantong bak sot, harta-harta mantong tinggai. Nyan ban seutia asèe. Meunyoe ureueng nyang tinggai seumayang, tayue jaga harta, singoh beungoh ban tabeudôh, harta-harta gadôh, jih-jih gadôh. Nyoe cit. Nyan ban hina ureueng nyang tinggai seumbahyang, teungku-teungku sekalian. Maka uroe nyoe, mari kita bermuhasabah diri. Mari kita introspeksi diri, sesungguhnya akibat hilangnya kasih sayang Allah, akibat berkekalannya ataupun han gadôh-gadôh penyakit yang menimpa bangsa dan negeri kita, diakibatkan para penduduk-penduduk negeri ini yang sedang menzalimi dirinya, yang sedang menghilangkan nikmat dan kasih sayang Allah dengan cara meninggalkan salat lima waktu. Jadi mudah-mudahan itu sebagai poin yang pertama. Adapun poin yang kedua tidak bisa kita bahas karena waktu yang memisahkan kita. Amin ya rabbal alamin. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اجعل هذا بلدا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، ولذكر الله أكبر.